Athakunaba amathunzi zidle zigoduku ke ematholeni. Mawethu amathunzi anabile ngoku sendibopha imitya kaloku ndiyagoduka. Masambeni nendikhaphe xa ndijolisa imibombo ndiyijongise ngaphaya kulaa mhlaba waseDutywe ephondweni leMpuma Koloni. Umhla ke ibingumhla wokuqala kwinyanga kaTshazimpunzi. Masambeni nindikhaphe. Kodwa ngaphambi kokuba ndenze njalo kubalulekile okokuba ndihambe ndiyoqinisekisa okokuba ndiye ndavalelisa kuye wonke umntu kungabonwa ngam sendithe shwaka ndingabonakali. Ndimkelwa ndigqibelisa phaa ngokuvalelisa ndabuya ndazotshiqa irum yam ndarhuqa isuitcase ndenjenjeya ukuya ebus station. Ndiqinisekile ke apha imizuzu inoba ibi-16 emveni kwayintsimbi yesibhozo. Kuthiwe ze ndifike kwangethuba ke njengoko ibhasi ibizawuthi isuke xa kanye imizuzu ingama-20 phambi kwayintsimbi yethoba. Ngenene ke iye yafika ndayifunqula imithwalo yam ndayisebhasini. Nam ke apha ke ngobesele ndingaphakathi ebhasini, kodwa mandiyixolisele indawo endihleli kuyo ngoba kuzawubakho ubunzima xa kufuneka okokuba ndithathe ividiyo. Kodwa ke njalo nje sayigqitha i-toll gate yokuqala sawela safika kwi-refresher stop. Ndaqomba into yokuqala emandiyenze mandihambe ndiyolahla amanzi phaa kulaa ndlu ngasese. As ndibuya phaa ndahamba ndayozipila ndayozibuka, ndafaka nezinto zithambiswa i-lipstick. Xa ndibuya ndathenga iswiti namanzi. Nakuya ke ndisenje nje yakubuyela ebhasi nini nebhasi ke yasuka. Kwafuneka okokuba siphinde saqhubeka ngohambo lwethu. Ndikhe ndatsho ukuba bekunzima okokuba ndimane ndithatha ividiyo kwezinye iindawo, kodwa kapha besesiphaa eBloemfontein isothula ke ibhasi yaphinde yalayisha ebalayishayo. Sathi chu ke sayicenga ngolwa hlobo. Masambeni. Oh, uyayazi okokuba xa sewuwela igqili yindawo apha amaxhala athi shwaka kusuke kushiyeka isandi soxolo nothando. Yindawo kuba ngathi xa uwela apho uwela umfula wempiliso nethemba, uva notshintsha komoya nethi ibhasi isuke kwelaa cala iyoqabela kweli cala ifike kulaa mhlaba wase-Aliwal North. Oh, ndilibele namkelekile ephondweni leMpuma Koloni. Apha ke besendiphaa eKomani nalapha ke ibi-refresher stop yesibini. Ndiqinisekile noba amaxesha ibiphaa ngo-6 ndaqomba ndithenge neento ezimbalwa mani ndizawuke nditye apha endleleni. Kodwa mandiyitsho into yoba hayi bendizifunela ngephayi mna bethunana. Besesiphuma ke apha eKomani. Uyayazi ke xa sewufikile ephondweni ezaa ntaba nale mithi. Masambeni bethuna. Suke ndicinge ingathi khona umbongo endandikhe ndawenza ndisephaa kulaa mabanga phantsi grade 5. Andisakhumbuli wawusithi iintaba ezikude zikaMasithela. Andazi ndikhangela ntoni ngentliziyo iphela. Suke ndaziva ndicinga loo mbongo apha qha nje ngoba sesihamba apha ubusewuphelile apha engqondweni ndiwulibele igama lawo. Kodwa ke ngoku besesisondele phaa kulaa mhlaba waseCofimvaba. Niyawukhumbula ke ndandikhe ndababuza abantu baseCofimvaba ndathi yezi hlobo zam, yintoni imvaba niyicofelani? Bayicacisa okokuba yinto yenziwe ngofele lenkomo. Andazi idibane kanjani neselwa, kodwa bayicofa kuba befuna amasi. Ngabantu abafuyileyo. Ndiqinisekile nizibonile inkomo phaa edolophini eCofimvaba ngelaa xesha besihlula phaa. Sesijike futhi ke apha sijonge phaa kulaa dolophu yaseTsomo. Nantso sifikile siye sangena ke apha edolophini yaseTsomo ngoba bebekhona ke abantu abazawukwehlika apha. Sajikeleza nje ezazitrato zakhona, kodwa kasithathanga xesha sabe sesiyaphuma masiqhubekeni nohambo lwethu. Uyayazi ke okokuba kasewuphuma eTsomo idolophu elandelayo yiNgqamakhwe. Bendiyazi okokuba uba ndingakhe ndingayikhankanye nakule igame, ndiyayazi okokuba izihlobo zam zakule ndawo zingafuna uzondibamba esikhombeni, zingafuna uzondibetha. Khange bekho mntu ke uza kwehlika apha kule dolophu yaseNgqamakhwe. Sifike nje sadlula, khange sihlale, sathi chu sayicenga le ndlela. Khumbule kaloku ukuba besiyiqala ebusuku singabantu. Masambeni bethu. Sekungumhla wesibini ke apha kule nyanga kaTshazimpunzi, kodwa ngoku esesiyicenga mani sichochola phaa kwezaa ndawo zoondabakazi. Ndandikhe ndathi ke ukuze uqiniseke okokuba ungenile ephondweni leMpuma Koloni uqinisekiswa nangaba yima, hamba yima, stop and go ke ngelamakhumsha. Masiqhubekeni bethunana. Sithini chu zikhona ezo ziphazamiso zikhoyo endleleni, kodwa ke asidanga sabe asigqithi.
Nje kanjalo safika phaya ke kulaa mhlaba waseButterworth eGcuwa. Oh, sikhe saba ukujikeleza ke apha ingathi bekukhona ububhizo bebukhona. Futhi ke bebekhona nabantu ke bezawuthi behlike apha eGcuwa. Masambeni. Oh, bese siyicenga ke ngoku siyiqhuba. Inoba uyayiqonda ke mphulaphula okokuba nam sendiziva ndonwabile ngoba kaloku sesikufitshane phambili ngoku. Siphumile eGcuwa ukwenjenje. Oh, zihlobo zam, masithi ngosingekafiki kodwa nindivumele ndithi iDutywa yidolophu ayisospaza esawuthengisa iilekese. Bathi kabanye edutywa kudutywa mntu, iDutywa iduba ozidubayo. Bese sifikile ke edutywa bethunana niyayazi ke ibhasi okokuba iye ihambe iyoma phaa ekuphumeni kwedolophu phaa kulaa garaji ke yase-BP. Ngokunjalo ke iye yafika ibhasi yayondibeka kulaa ndawo. Khange ndikwazi ukuthatha ividiyo kaselifika phayana kodwa ke ubuya kwamphande ndihamba ndayobuka imbhashe LG Mall. Masidibene kwakhona kwixelizayo kamnandi.